ua ngaloma mali e fita ma fainga tā. Ina ua whaaeaina i le manu malo ma le ola sa oloto. E ui sa lutia ilu i tau te tele ma whaafita uli o le soifuanga nei. Ai ua mapu i le soifua manuia ma le ola saonga le mū. O le tausanga e tasiva ono lua ilona ulua i aso. Na sisia e aile tanga vai o lo tātou malo Tuto'atasi i le malae o le whautunga tangi e Samoa i tia whau, le penisula i mulinuu. O a fionga i au so whaatasi o le malo Tuto'atasi o Samoa, i a tupua ta masese mea ole, ma mali e toa tanu maafili le lua, na ulua i sisi na ele fua o Samoa, ma faa mawina ile aso mua Januari tasiva ono lua, o le ulua i Taeao lea o le saolotonga mo Samoa. Pe a tepa i le tuanai. Ona toe manatua lea o le whainga tā o le sa ili ngā malo sa whea ngai matua a ua whai i langi le turi ngā sia. Awa o le fua tau walunga o ia tau mawhainga. Ina ia avea Samoa o se atunu uola fia masa oloto, mai pulega whaakolone. A o pulea si a mani Samoa i le seneturi e se fuluiva. Na whaao ngā ina si a mani motu o Samoa i sisifu e ngausia tua i le suau umai le popo. Ai ina ua whaatu ina lava e tangata Samoa o lātou whale ngausia i le suau u popo. Na a mata fete e na ia i loa manisi o li ima whaipule o Samoa i nā taimi. O le ala lea na whaatu ina i le maua pule i le motutele i sa la whai i nā taimi. E le afionga i ala waki na mulau ulu mamoe. O le tausanga e tasiva tasifana a vea i Samoa i sisifo i le nā taimi. O se atu nuu i lalo o le whaamalu o malo so whaatasi, League of Nations. O Peritania tele sa vaia Samoa i le whaatai muanga le matanga luenga o le vaifafu. O lea matanga luenga, sa whaavaina e Peritania tele, la tau te matai tuina le taita inga le malo New Zealand, mo atu moto le Pasifika e au fia i Samoa. Sa le i whai ngōwhia le whōlaunga Samoa i le nei taimi umi. Pe ato e tō mānatu i whaafi tā uli o ngaonga, sa whitai ia i malu tātou sa wholau. O le aso fitu o Novema tasiva tasivalu. Na tau nuu mai ei le waala upasese maaloa o le sa tā lune i o tātou lau ele ele. O lea waa, na awala mai ei ma le wha maioti o le influenza epidemic. Ma mali li waile to atele o na i o tātou tangata nuu. Ile amatango le seneturi tasiva o. Na malosi ili finau a tangata nuu o Samoa mo le sa ilia o sona malo Tuto'atasi. Tonunga mau waa o tātou tangata, na masoea i malana fionga i le tama a inga. I atu puata masese le alofi le tolu, ma masaa ilo na toto au wase Samoa sa oloto.
Na whaatupula ia fete ena inga i le vao Samoa ma New Zealand. E tusa o leo na i malosi e Samoa. Ina ia tātou tuto'atasi mai pulega whaakolone. Mai ua i lava ina mali lie New Zealand. E sainia le tulafono Samoa i sisifo tasi i waono tasi. O lea tulafono, na whaalea au ngā ina ile malienga tausi. Ma whaamuta i loa ma le vaaia i New Zealand o Samoa. Ma tātou ulufale atua i whaito toa o se atunu tuto'atasi. Pulea e ona lava tanga tānuu. I le aso mua i Januari tasi i waono lua. Plebiscite Day, and polling begins at the central office of the government of Western Samoa in Apia. O le laasanga mua Samoa ilo nanga i atu i avea o se atunu tuto'atasi. O le whaatuina lea o lana fono whaavai. E lua fono tanga le fono whaavai na amata tusia i loa le whaavai o le malo Samoa. O le tausanga e tasi iwa lima wha, ma le tausanga e tasi iwa ono sifulu. Ina ua mai au na tusia ma toi au ili le whaavai o Samoa i le aso lua sifulu valu o ke topa i le tasi iwa ono o. Na whaatino ai loa ma le pelepesite mo Samoa, e sa ili ai se finangalo le atono ulau tele. Na malifa lava le pālota Samoa ina ia tuto'atasi, matalia ilo na whaavai ua tusia i le fono whaavai le nā taimi. E valus fultolu pasene na ioe i le whaavai, ma le fitus fuluiva pasene na ioe ina ia tuto'atasi. O le aso mua au kuso i le tasi iwa ono lua. Na saini ai le whengainga whaauoa New Zealand ma Samoa, se ia o mai le taiminei. Talu ona tuto'atasi Samoa. Na whaamawina i le tula fono whai ngā pālota tasi iwa ono tolu. Ua na o matai na mawhai o na pālota. Ai o le aso lua iwa o ke topa tasi iwa o. Na toe whaatino ina i le pelepesite mo i la tau e luas fulutasi tausanga anga i lunga le mātutua. Ai o le i unga o lea pelepesite. Na teu ina i loa le tula fono whai ngā pālota tasi iwa ono tolu i lea lava tausanga. Matatala i loa le pālota o i la tau e luas fulutasi tausanga le mātutua anga i lunga. The fury of a tropical cyclone at its height. And 3 days later, the devastation it's caused. Ele i whaingo fie le fōlau ngā Samoa ina ua tuto'atasi. O le aso whai le aso sfulufitu o te se mai le tausanga e tasiwa i watasi. Na o mai ai lea whātele o valelia i lau ele o Samoa. Ua soso o ai lea o tausanga e lua o a afia Samoa i a whātetele. O le aso whao i Uluai tasiwa i wafitu. Na toe teu ina ile whaavai o le malo Samoa. Masui ailo na ingoa. Mai a Samoa i sisifo i a Samoa. O le asus frutasi o meo le luafe marifitu. Na tu malo aile a fionga ile a o le malo. I a mali e toa tanu maa fili le lua. O le aso fitu o se te mo le tausanga e luafe maleiva. Na amata wha amamaluina i le whare liuina o le tu au wala mō ta avale, mai le tu anga vale, i le tu tau matau wa iei nei.
le aso luas fului vo se te mo le tausanga lava lea. Na lo fia isa mo le tsunami. Lea na mai mauai soifu o le to'atele o tangata anu Samoa. O le Taeao le aso lua lea. Na lulu ina ise mafui e valutesi ma le tasilo na malosi. Ma afua mai e loa le tsunami lea na afia i Samoa. O le fai ungo le tausanga i lua fesfuluiva. Na pepesi ai le whaamai o le misela i Samoa. E toa tele fo inisi o alo ma whanau o le atunoo. Na mai mauai o lātou soifua i lea whaamai. E lua tausanga o finau Samoa ma le whaamai o le COVID-19. O Januari o le lua whelua sifulu. Na amatai o na whaititia malanga e o mai i Samoa. O na o whaetetenga o le COVID-19. O le masina o mati o le alava tausanga. Na tāpunia atoa i le atunuu. Ma whaamalo si ai o na polo inga o whaalave lave whafuasei. Leia mau sui Uluai, mas whainga malo tanwhia ngai, ma wawe whaatino so longa le lei. O le aso luas fulufao me le lua Tuto'atasi. Na whaamauina ai se suinga tele le tala whaasolopito le whainga malo Samoa. O au, o fia mea na omi ni ta afa. O na ufufilia, matalia e pia matalia, e sui espono le kapeneta. O le whaatautonga le nao le awhionga i awhia me Naomi mata afa, e avea ma pale mia o Samoa, o le amatanga le nao le pale mai o le vaenga whaaupuwhai, o le whaatuatua i le atua Samoa Tuto'atasi, i le nofoa o le whainga maloa Samoa, o le taimi mua lea ua toe suia i le whainga maloa Samoa. Talu mai le whase fulu tausanga a o se e mai ai le vaenga whaaupuwhai, e pui pui ai a te tau tangata. O le lua fe lua. Na mua i whaamanatu ai le Tuto'atasi o Samoa i le motutele i sa la whai. O le au lia i lea o le ono sifuru tausanga o le Tuto'atasi o Samoa. But they're also going to go back to Crichton. Crichton's got time to try and win it for Samoa. And Stephen Crichton is a history maker. O le tausanga le nei ua mawai. Na ausi ai e tama whanau a Samoa i taalonga ni matati a maualulunga. O taalonga malo le taupulenga. Na manu malo ai Don o pelonge i le pine auro mua mo Samoa. I le taalonga o le si ingau a mea mamafa. O le aso luo i Uluai o le lua lua. Na manu malo ai le i fusu i a chai o petaia i le fusi o le IPF i le cruiserweight. O le masina lava lea na siampini e fo i le manu Samoa 15 i le ipu o le taimilusanga la kapia le Pasifika i Fiti. O te semo le tausanga lava lea na siampini e le auta i toa fitua Samoa i Cape Town i Afrika i Saute. Wide right. They send it that way now. Was a pass okay? They'll say it was, will they? There's so much indecision out in the middle. O le tausanga e lua foi. Na whaamauina ai le tala whaasolopito le ipu o le larangi o le lakapiliki. Ina ua au le au o le toa o Samoa i le sailinga siampini o le ipu o le larangi. To try and win it for Samoa, and Stephen Crichton is a history maker. Samoa into the final. What a moment for that nation. And in amongst it, what a moment for Stephen Crichton. Samoa!
Makau ke koe a tawale, a luso e ko. Pililili taloa I fea e mao lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana Se ilunga e te mo I lo fala Pe malulu te mo e mawhana whana Pe o fea o le nei lalolangi Te au mawai te mana tua lo atu no umoni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atua whai mo tofi Hoe Samoa Todo Samoa e o Tuto'atasi. Il pulega fa fuori la Tuto'atasi Samoa sito. Nile ya tu sai malona fa vai mana sono. Ia pessoa só ni mai le tua. O afionga nei tama ainga o tamali I fo I o le atunu. Ua pale mai le tofinga o le a o le malo Samoa. Afionga ia tupua tamasese mea ole. Ma le afionga ia mali e toa tanu maafili le lua. O tamali ia sa avea mao so o whaatasi o le malo Samoa ina ua whaatoa Tuto'atasi. A fionga ia tu ia tua tupua tamasese efi. Ma le fionga ia tu ia ana tui malele I whano wa ale toa suala uvi le lua o lo o tu lai mai le tofi le taiminei. Mō pare mio Samoa. Ua atoa I nei le toa fito I la tau u whaapale ina mai lea tofinga tā ua le atanu. O le afionga ia fia me mata afa fau muina muli no ule lua. O le ulua I pale mia lea o Samoa. Afionga ia tupua tamasese lea lofi le faa. Afionga ia tupua la efi. Afionga ia va ai koloni. Afionga ia tofilau eti alesana. Afionga ia tuila epa dokta sa ilele maliele ngaoi. Male afionga ia fia me Naomi mata afa muli no ule lua. Ma ua wha mawina o le ulua I pale mia tama I taile nei mō Samoa Tuto'atasi. O ta mali I nei na avea mafofonga fetalai o le fono au au fai tū la fono. Talu mai o na Tuto'atasi Samoa. A fionga ia lua fata sanga kalapu. A fionga ia moa tausilia. A fionga ia mangile ate. A fionga ia tole a foa talitimu. A fionga ia leota le ulua ia li I tu au ali. A fionga ia dokta tu uu fale to ese. A fionga nonu malo na nai le ulumuenga sofara. A fionga ia e au peni a mina lea vai. A fionga ia fatu wa ili a famasanga. A fionga ia le au pepe tole a foa fa afisi. A fionga ia tolofua I vale lei fale moe lei a taua. A fionga ia la auli le uatea polata I vao fosi. Ma le a fionga ia papali I li o ta eu masipau. Mō le whaamasinonga, o a fionga ne I whaamasino sili, na se e mai le tofinga maualunga o whaamasinonga Samoa, talu o na Tuto'atasi. His Honor Paul Luxton Molyneux, His Honor Barry Charles Spring, His Honor Michael Bernard Scully, His Honor Brian Osborne Nicholson, His Honor Robert St. John, His Honor Russell Gallender, a fionga Vauvasa Manaya Filippo, His Honor Trevor Maxwell, His Honor Anthony John Ryan, a fionga Patu Java Asue Falefatu Sa Polo, male a fionga ia sa tiu si Mateva Perese.
Samoa pe ato e tepa i le luta ma le so wao la tātou fōlaunga mai ana mua. Le nei ua tuta inu ua mana ia la tātou sa valinga. A wā sa tātou fōlau whaatasi ma le whaatua moni le atua. Ma lo tātou loto mau. O ia o le taitai ala i le tātou whainga malanga. Ia tautai pea le atua i le tātou fōlaunga. A wā o ia na te whaatonu fōlau i le tātou malanga i le runganai.